Estudante timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o estudu iha Indonézia, husu governu atu monta sentru votasaun ida iha provínsia Indonézia, hodi sira bele ezerse sira-nia direitu bainhira eleisaun. Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura i sidadania, Deputadu Armando Lopes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e, hafoin reuniaun komisaun nian, kona-ba estudu komparativu husi loron 27 fulan Jullu to'o loron 7 fulan Agostu tinan ne'e, iha Indonézia hodi hasoru estudante sira. Iha vizita ba Indonézia ne'e, estudante sira ezije sira-nia direitu, tanba iha tempu eleisaun jerál ruma, sira preokupa tebes ho sentru votasaun, tanba dala ruma iha provínsia ne'ebé sira hala'o estudu ba, la iha sentru votasaun, hodi sira bele ezerse sira-nia direitu nu'udar sidadaun. Enkuantu timoroan sira iha Portugal, Austrália no Inglaterra, sira iha sentru votasaun. Tanba ne'e nia rekomenda ba governu, oinsá mak bele responde ezijénsia estudante sira iha Indonézia, atu sira mós bele ezerse sira-nia direitu, bainhira tama ba votasaun nu'udar timoroan. Estudante sira mós ezije sira-nia direitu, tanba tempu eleisaun jerál, sira presiza tenke sentru votasaun, sentru votasaun ida iha Indonézia ou kada iha provínsia para sira mós iha direitu atu saida. Tanba sira halo komparasaun Indonézia, Austrália, Inglaterra, Portugal ne'e iha Indonézia mak la iha. Tan ida-ne'e mak sira ezije ita para atu saida. Ida-ne'e mós ami rekomenda ba governu atu haree depois de 5 anos, 2028, atu haree buat sira-ne'e. Ida-ne'e maka sentru formasaun ne'ebé pertinente tebetebes ke ami rekomenda ba governu. I seluk-seluk sei barak, tanba be relatóriu ida-ne'e husi pájina 1 to'o 97. Tan ida-ne'e mak ohin ami ko'alia, i ami sei hadi'a, ohin ami halo aprovasaun ho korresaun, ho unanimidade. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.